begitu ngobrolnya. Dia deh. Wah, ini bisa melek gua nih. Nyambung kalau ngobrol. Terima kasih banyak. Makan beneran loh. Iya. Terima kasih ya, Wah, terima kasih ya. Terima kasih Kakak. Thank you. Melek nih. Iya. Bagus ya, Teng. Lu kok bisa tahu dia suka es sama kopi es? Nah, kita mah. Dia tuh batuk minumnya es. Lah, tapi sembuh. Loh, lo nggak tahu kan? Nah, di Gimana? Amerika aja, Bang. Weh, gila lu. Kalau anak Oh, bener, pilek bener, itu dikasihnya bener. es. Bener, Ayo. Bener. Bang, makan ya, Bang. Iya, silakan. Jadi gue nggak tahu sih, ini dari bokap sih sebenarnya. Bokap emang suka es, jadi emang kebiasaan aja di rumah tuh pasti ada es teh. Tiap hari. Kayak orang Jepang, kita kalau ke Jepang kan semua dikasih es ya. Iya, Padahal Ada musim putih dingin dikasih ya? es. Iya kan? Padahal musim dingin. Asli. Lah, Padahal lagi nggak usah dingin-dingin. gula, nggak usah. Hot water ada hot water. Hot beneran. Lah, yang biasa aja. Boleh kayak biasa. Semuanya Minum dikasih es. semuanya. Iya, silakan. Gila. Ih, mantap. Gila. Iya, Kak. Ya. Nggak usah ngobrol. Bang Gopar ngobrol sendiri aja. Iya.